je protishruti riwi je demand no twi phaimani tini sim porjonto chwng compromise khlaiwi bwchawi tongkho. 2023 o same chini manifesto twiwi chwng Bidhan Sabha lorai khlaikha. 2026 o o manifesto no tongkho. Miya BJP ni manifesto twi khaijakkha 29 dopha dabi. Aboni bising tamo tong? Tabuk khai TTAADC ni mung swlaijak sinai. Agi Tripura Tribal Area Autonomous District Council tongmani, o tribal word abo tai tongliya. Karon tribal word no jodi hui rima kakai, ADC elaka buini dophani borok hap manya. Buini dophani borok habwi ha sek khainai. Aboni bagwi borok o tribal sobdono remove khaikha. Aboni bagwi takhurok bokhorok chini prodhan lokho wngkha, chwng chini ha nango, chini land rights nango. O land rights Tipra Motha 2021 o khomota phaimani yagulo 2022 o Tripura ni TTAADC ni council o bill pass khlaiwi Rajya Sarkar no rohormani tini se porjonto approve khlaiwi abo Rajyapal ni yaktwi kai notification khlaijak yakho. Omo simi ya, je dino chwng 2021 o TTAADC o kwplai wngwi khomota achugo, je council puila achugo, aphuru no Greater Tipraland ni chwng prothom resolution pass khaiwi central government, Rajya Sarkar tai governor ni thani rohorjak. Sutrang o jagani chwng loriya kho. Chini bubagra sao chwng kunu bai compromise khlaiglak. Taklai o ADC nirbachon no twiwi BJP ni Delhi ni netarok chini bubagra no nungwi twlangkha Delhi o. Nungwi twlangwi onek kichu humki domki rikha. Bubagra no saka ADC chaloknai rokno ED riwi CBI riwi romnani bagwi humki rijakkha. Bubagra no jelo danani humki rijakkha. Tai sajakkha, chwng je samani mote norok seat gosina harwi norok alliance ma khlainai. Wngya khe jotono jelo danai. Kintu chini bubagra saka, ani ha, ani kok, ani language, ani Roman script, land rights, tripartite chukti jodi implement khaiya hwnkhe kai, chwng BJP bai chwng kuno compromise khaiglak, kuno alliance khaiglak, alliance khailiya. Tei aboni bagwi takhurok bokhorok bwskangni je choba, omo chini hani odhikarni choba, omo chini kok, mani kok samani. Roman script bai swinani mannani odhikarni choba. Omo jottono Bharatni Songbidhane chini odhikar swijak tongo. Kintu Tripurani Mukhyamantri, BJP ni Mukhyamantri sao, norokno land rights rijaglak, nokni Roman script rijaglak, tai tripartite chukti accord abo implement khlaijaglak hinwi. Tabuk para para o jebabe khe Tipra Mothani boya siplai tongo, o jaga BJP ni somorthon kwrwi wngwi gunda bahini danani suru khlaikha. Bishesh kore Khowai Asrambari Halahali kendro koyek din age goto 3 tarikh horo police poshak khubui a kendro hapmani. Kami amchaio. Ola khe chini warriors rok duty tongmani nukha. Police ni yakungo sandal kajak. Aphuru kheno boni sondeho wngkha. Bo kono dino police wngmano. Mo nokol police wngnai hinwi riphrik laikha wak, bolongni wak, riphrik laikha borokno riphrigwi rohorkha. Aboni bagwino chini o 11 Maharani puro bo, oro bo kisu borok mostan danani bagwi chesta khai tongo. Ebong oro da khai hinwi khnao. Oro BJP ni khitung rapist haste pai hinwi tothakothito LLFT ni petua neta oro BJP montri ni logi himani nungo chini mokolo kwlaio. Ekjon rapist, rape case ni asami rok tei montri guru lachio ang. Belai khe lachio ontwi montri no somajo chwng kunu dino nukya kho. Tripura ni itihas, Bharat borso ni itihas, kono ekjon cabinet montri, ekjon rapist no twi guri mane chwng nukya kho, ekmatro Tripura nukgo. Je rapist no Tripura rajyoni mukhyamantri khum malai rwi sibai rwi yachago, omtwi hai birol ghotona Tripura rajyo o kwrwi. Tai kaisa kok nukha, kisu din age Asrambari Harahari kendroni chini borokno police romnani thangkha. Sabo thangkha? SDPO Sumudra Debbarma. Bini bwsaino romna thangkha, bihik kwbakha bwsaino. Bono khwnai muthi romwi bini blouse siri rikha. Ang Sumudra Debbarmano sanani naio, nwng Tiprasa khoroksa police officer. Nini maya tongna nangmani Tiprasano. Kintu a dino nukha, nwng buini dophani borokni sai phano jottono sitra samung tangkha. Sumudra Debbarma, SDPO, nini posak chirokal tonglak, salsa haba yakarwi nwngbo Tiprasa parano phaimani nangnai. A dino nono korai gonda hisab khai rinai. Tini bo chwng nukha, kwbangma somoi nukha. Tini chwng rally khai phai phuru, police prosason oroni SDPO, Teliamurani SDPO no nukha, je ekjon BJP ni neta no escort khlainani bagwi tin charta gari. Othocho chwng Tipra Motha rally khai phaio, oro kono escort no chwng mokolo kwlaiya. Oro police escort kwrwi. Tini chwng aro Boromura hatai chini borok kuthumkha, aro police joto khorok bai ri tongwi rikha, lama aswk borok kwbango. Ang SP no sakha, jodi kono gondogol wngkha khai, aboni dai norokni police prosasonni dai. Ar police prosason no sai kwlango, oro BJP no simi rokha khai norok choli mangla. Chirokal BJP khomota tongla. Khomota, taklai ADC khomota phaikha khai, 2028 ni ageno Tipra Motha khela phunuknai. Sutorang police no ang sanani naio, nirapekho bhabe samung tangnani bagwi. Police no nirapekho samung tangnani bagwi. BJP ni dasotto rejul bikti wngwi samung ta tangdi hinwi ang nono sanani muchungo. Sutorang takhurok bukhurok, norok jottono ready wngdi, ready ma wngnai. Pura khai mosla holti khai pholoi marinai. Norok ready tongnai de? Ready? Ta kiridi. Tini ni simi latha tanjakya khai, bothor gwnang latha tanwi ready khai tongwi di. Hai jawab marinai. Police BJP no khai, soi gari, sat gari, truck bai khe duty rimano, Tipra Motha no khe rimaya. Khela, chwngbo phunugwi rinai, bwtwi khela o. Norok mone khaio, Tipra Motha durbol, regional party. So regional party no bwskangni salo khomota phai phunugwi rinai chwng. Chwng naio shanti, chwng naio peaceful, BJP sorkar, bo saimankha, ADC tai khomota phaimaya, taklai VVPAT riya, CC camera riya, central ni force riya, omtwi khai kono nango. Ang joto tini oro chini sikla sikli, joto takhuk bukhukno sanani naio, vote ni dino, vote dipai phano vote center ni kebo ta kotor di. Jotoni yagano flag bai latha twi toni de, borok kwbangma jagao bo khai mano. Kwbangma jagao borok gondogol khainani chesta khai mano. Pahar elakao EVM machine gondogol khaiwi vote 1 ghonta 2 ghonta borok bondo khainani chesta nanai. Chwng kaham khe naichomwi ma tongnai borokno. Kono jaga jate kono kichu borok khaimaya twi chwng man tongnai. Jekhon porjonto EVM file bondi.